я Бен Ладен связь хила оьшуш, я щиташ оьшуш, я дий хьона Аль-Каидо тӀом бан Ӏамо дезаш хӀуманаш дац. Ас даим олуш ду, тхо Бен Ладен тӀом бан Ӏамош ду аьлчи, это нас оскорбляет. Тхо Аль-Каидойца дий хьона тӀом бойтуш ду аьлчи, это нас оскорбляет. ХӀунда? Нохчий нохчий бу. Нохчаша джихад дан, гӀазот дан, тӀом бан хьанна а Ӏамор ду. Цхьаммо а Ӏамо оьшуш дац. Цу тӀехь цхьа тӀех баккхий шайна сингаттамаш ма бе боху ас. ХӀан, хӀинца дий хьона Басаевн международный террорист ву аьлла, хӀинца Масхадовн международный террорист ву эр ду, тӀаккха хӀинца дӀадаьлла хӀара, валлахӀи, ца даьлла. Аьлла шайн вара дена неӀалт хилахьара цара.